Виктор, дӕ равдыстӕн тынг цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕцӕугӕ ном радтай «Дух вечности», зӕгъгӕ. Йӕ фенынмӕ рагӕй бӕллыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ абон мӕ къухы бафтыд. Зӕгъ-ма нын, ацы равдыст цӕимӕ баст у ӕмӕ нын дзы цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕ? Уӕвгӕ та йӕ хъуыды йӕ номӕвӕрд ис, нӕ? Уый афтид иу нывы ном нӕу, фӕлӕ мӕ уды цы хъуыдытӕй, мӕ уд цӕмӕ тырны, уымӕй уӕлдай ацы равдыстмӕ афтӕ зӕгъын ис, мӕ 15 азы цӕттӕ кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 15 азмӕ ма бирӕ равдыстытӕ уыди, ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр, фӕсарӕнты дӕр. Фӕлӕ мын ацы равдыст у уӕддӕр иннӕтӕй зынаргъдӕр, уымӕн ӕмӕ мӕхи равдыстон. Фарстатӕ радтон мӕхимӕ. Хӕлӕ цы сарӕзтон мӕ царды? Мӕ аивадӕй цы зӕгъынмӕ хъавын адӕмӕн, мӕ аивад мын чи уарзы, уыдонӕн дӕр, иннӕтӕн дӕр, мӕ кӕцы нывтӕ баззайдзысты адӕмы зӕрдӕты ӕнусмӕ? Ӕмӕ уыцы фарстатӕ мӕхицӕн лӕвӕрдтон ӕмӕ сӕ мӕнӕ мӕ гӕсгӕ цы зӕгъынмӕ хъавдтӕн, мӕ къухы бафтыди. Виктор дӕ фырт Салакты Зауыр Мӕскуыйы каст фӕцис Строгановы номыл аивадон-промышленнон академийы нӕ у нывгӕнӕг, дизайнер. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацыд йӕ фыды фӕндагыл, ома дӕ фӕндагыл. Зӕгъ-ма, ды та дӕхӕдӕг куыд ӕмӕ кӕй руаджы равзӕрстай нывгӕнӕджы дӕсныйад? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр мӕ фыды руаджы равзӕрстон нывгӕныны куыст. Уый нывгӕнӕг нӕ уыди. Уый уыди ахуыргӕнӕг. Хӕсты фӕстӕ пединститут фӕци ӕмӕ историйы ахуыргӕнӕг уыди. Уый фӕстӕ Уыналы нӕ райгуырӕн хъӕуы скъолайы дӕр куыста ахуыргӕнӕгӕй, стӕй дзы директорӕй дӕр куыста. Ӕмӕ-иу иннӕ сывӕллӕттӕн, ӕрӕй гыццыл ма хъуыды кӕн, иннӕ сывӕллӕттӕн-иу лӕвӕрттӕ кодтой мӕнӕ сӕ гуырӕнбӕттӕм, ног азтӕм, алы хъазӕнтӕ ӕмӕ къафеттӕ цыдӕртӕ уыди. Махӕн та кърандӕстӕ ӕмӕ альбомтӕ лӕвӕрдта. Йӕ алы хъуыды дӕр уыимӕ баст уыди. Уый фӕсте бамбӕрстон, куыд тынг ӕй фӕндыди, цӕмӕй йӕ цотӕй исчи нывгӕнӕг суа. Йӕхӕдӕг никуы ныв кодта, ӕппындӕр нӕ арӕхсти? Йӕхӕдӕг ныв дӕр кодта ӕмӕ хъӕдӕй дӕр лыг кодта алы диссӕгтӕ. Уӕдӕ-иу скъолайы раздӕр транспаранттӕ нӕ кодтой, мӕ йӕхӕдӕг фыста, лозунгтӕ дӕр йӕхӕдӕг фыста. Уӕдӕ уый уӕ туджы ис? Афтӕ зӕгъӕн и, мӕ хо дӕр Питер академийы фӕци. Цӕллагты Фатимӕ, Ирыстоны хъуыстгонд нывгӕнӕг. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылӕй, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллоны кӕцырдӕм аразай, уым, ӕвӕццӕгӕн, исты равдис. Уый ма хорз хъуыды кӕн. 4 азы мыл куы цыди, уӕд къулыл уыди гауыз. Мӕнӕ красный шапочка бирӕгъимӕ мӕ айдам ма сныв кӕнӕм. Ме куы сныв кодтон, уӕд ӕй ныддиссаг кодта. 4 азы цы хъуамӕ скӕна, нӕ? Фӕлӕ ай алкӕм ӕвдисын байдыдта. Мӕнӕ дам ма диссӕгтӕ, уый синӕм куы рбадзырдта, мӕнӕ цы диссаджы. Ома дӕ цӕстмӕ нӕ? Ама ногӕй та искӕ, е мӕ мӕхимӕ цыдӕр кастӕн, баууӕндын мӕ кодта, баууӕндын. Мӕ удӕй фӕстӕмӕ загътон, ӕцӕг диссаджы нывгӕнӕг. Дӕ гыццыл зӕрдӕ дын ныфс бавӕрдта. Уӕдӕ афтӕ мын куы загътай, мӕнӕ ныв кӕ, мӕнӕ нывгӕнӕг су, уӕд нал суыдаид. Фӕлӕ афтӕ гыццылгай-гыццылгай куы не мбарӕм, ӕмӕ хос куы карста нал бӕлӕсты бын, уӕд имӕ уым кӕрдӕг схӕссын кодта ӕмӕ дам, мӕнӕ ма бакӕс, мӕнӕ ма диссӕгтӕм кӕс, мӕнӕ мӕнӕ хур куыд кӕсы ӕмӕ куыд диссаг сты ацы дидинджытӕ, къӕдзӕхты раз куыд рӕсугъд зынынц. Мӕ ахӕм цыдӕр хъуыдытӕ мӕ дисы бацыдтӕн. Йе дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард цы дисы мӕ мын иумӕ дыууӕ ахуыргӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы фӕндагыл мӕ бынтон чи сбаста, чи мӕ нӕ бауагъта ныууадзын, ӕндӕр хъуыддӕгтыл ныллӕууын, уыдон фыццаджыдӕр Шалва Бедойты ӕмӕ Абысалты Юри. Шалва руаджы сывзӕрди нӕ университеты факультет искусств. Мах уыдыстӕм йӕ фыццаг студенттӕ, фыццаг мах раздзыстӕм ӕмӕ уыдон дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕ, хуыздӕр цы зыдтой, ёимӕ махимӕ дих кодтой, алцыдӕр нын бацамыдта ӕмӕ сӕ руаджы абон зӕгъӕн ис ӕмӕ нывгӕнджытӕ ссистӕм. У меня была задача создать современную школу осетинской живописи, чтобы она была и национальной, и в то же время пластически могла быть европейской, русской европейской. Ну, конечно, с каким-то взглядом и на западноевропейской. И здесь вот в этих работах это видно. Это не подражание провинциальной передвижнической школы, а это вот современная школа, колористическая, в легком исполнении артистизма. Здесь есть и абстракция, и реализм, тематика разнообразная, большой охват. Допустим, в Москве художники идут по одной тематике. Он натюрмортист. И этим он сделал имя. Но здесь как-то в моде вот заниматься как можно больше и направлениями, и форматами, и тематикой, и стилистикой. Я также этим занимаюсь, и это я им насаждал. И этим сейчас осетинское искусство выделяется на юге России, потому что нету похожих друг на друга, чтобы кто-то кому-то подражал. Я радуюсь за наше искусство. И Виктор Цалагов один из передовых современных художников, который в авангарде осетинского искусства, осетинской живописи. Виктор, ныртӕккӕ дӕ фыды кой ракодтай ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй йын йӕ сурӕт равдыстай де сфӕлдыстады дӕр. Уыцы ныв хуыйны «Благая весть» ӕмӕ баст у бӕлвырд хӕстон цауимӕ, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй, нӕ зӕрдыл ма нын ӕрлӕууын кӕн. Уыцы ныв сӕвзӕрд дӕр хуымӕтӕг нӕ уыди. 2 азы размӕ мӕ фыдыл сыххӕст уыдаид 100 азы. Фӕлӕ кнуали, ууыл та цӕуы 10-20 азы. Сом нывмӕ ӕввахсдӕр бацӕуӕм, нӕ? Ӕмӕ Йосы заман, йомӕй раздӕр Хъырымы уыдис нын равдыст. Мӕ фӕцӕйцыдыстӕм, мӕ дам, мӕнӕ Керчы рӕзты цӕуӕм, мӕ сӕр дӕр Керчы, Керчмӕ цӕмӕй зон. Мӕ та фӕстӕмӕ куы цыдыстӕм, уӕддӕр Керчы рӕзты цӕуӕм, мӕ дам, ам мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы диссаджы тохтӕ цыди. Ӕмӕ уӕд мӕ сӕры фӕкуысси ис, уый зӕгъын, мӕ фыд мын иу гыццылӕй уый кой кодта. Ӕмӕ уӕд мӕ сӕры уыцы сурӕттӕ ӕвзӕрын байдыдтой. Гыццылӕй мын иу цытӕ дзырдта. Мӕ фыд хӕсты уыди ӕрыгон афицер. Ӕмӕ-иу нӕ уарзта хӕсты кой кӕнын, фӕлӕ йӕ ацы цау цалдӕр хатты радзырдта. Акъопы дам бадӕм, дыууӕ ӕрыгон афицеры. Мӕ фыд ӕмӕ ма йе мбал, уырыссаг лӕппу, немыцӕгты сӕ ныппырх кодтой, сӕ батальонӕй ма баззади 10-20 адӕймаджы. Ӕмӕ сын ахӕм ныхас уыди. Бон куыддӕр цъӕхтӕ кӕнын байдайа, афтӕ уын фӕхабар кӕндзыстӕм, ӕмӕ уӕлӕ немыц кӕм бадынц, уый атаковать кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй иннӕрдыгӕй махуӕттӕ бабырсой. Иу ныхасӕй сӕ мӕлӕтмӕ рвыстой. Мӕ бон цъӕхтӕ кӕнын куы байдыдта, донырдыгӕй, дам, ӕрбадымдта ӕмӕ йӕ фарсмӕ чи уыди, уый уӕрджытыл пакъ ӕрхаудта. Мӕ мӕ фыд, о, уый, дам, хорз нысан у. Мӕ уырыссаг фӕрстӕй вӕрцтӕ, дам, дзурыс. Пакъуымӕ пакъуы. На, дзӕгъӕлы, дам, ай, дам, уӕларвӕй ацы, ай, дам, дзӕгъӕлы, дам, не рхауд. Мӕ та дарддӕр аппӕрста. Тӕккӕ, дам, мӕнӕ уже фӕмард уыдзыстӕм. Мӕ та мӕ фыд дзӕгъӕл, дам, ме систа ӕмӕ йӕ худы бавӕрдта. Ме сӕл ныккодта худ. Цалдӕр минуты фӕстӕ сын командӕ тохмӕ цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ фыццагдӕртимӕ иу уыцы иннӕ афицер фӕмарди. Иу ныхасӕй дӕрдтылӕй нал дзурдзынӕн. Мӕ фыд ӕмӕ ма дзы иу салдат дыууӕйӕ цӕфтимӕ ӕрвыстысты, иннӕтӕ дӕр фӕцардысты. Мадам Мервей хуымӕтӕджы хъуыддаг уыди ӕви цӕмӕн афтӕ уыди? Мӕнӕ пакъы систа, ме ртӕккӕ худы сывӕрдзӕн, ӕмӕ благая весть это на самом деле сверху, ӕмӕ йӕ зӕды хай бахъахъхъӕдта. Виктор нӕ цӕдисы у сӕйрагдӕр нывгӕнджытӕй иу. Алы равдысты дӕр ног куыст скӕны, алы конкурсмӕ дӕр, алы темӕимӕ дӕр хӕццӕ кӕнынц йӕ куыстытӕ, йӕ аивад ӕмӕ бӕрӕг кӕны Ирыстоны цыдӕриддӕр цӕуы абон ӕмӕ Ирыстоны цардӕй кӕй цӕры, йӕ нывтыл уый бӕрӕг у. Алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ сфӕлдыстад йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уый тыххӕй мӕ арф ӕмбары Виктор нӕртон темӕ, Ирыстоны историйы темӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раджы ссардта уый йӕ темӕ, мӕ бирӕ уый тыххӕй бантысти. Уый хуымӕтӕг нӕу нывгӕнӕгӕн. Йӕ живописы техникӕ дӕр у ӕмбӕрстгонд. Алчидӕр ӕй бамбары Викторы конд кӕй у. Герман ацы нывтӕ куы райсӕм, нӕ уӕд ирон лӕг сӕ бамбардзӕн. Адон сты нард кадджытимӕ баст, нӕ зӕдтимӕ баст, уый дын фосы фӕлвӕра, иннӕ куырдалӕгон. Ай та хоры Уацилла. Ӕмӕ дзы бирӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы, алцыдӕр дзы бӕрӕг у. Ирон адӕмӕн, зӕххон адӕмӕн афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕу гагатӕ чи балӕвар кодта, кӕй руаджы дзул кӕнын байдыдтой, уӕд йӕ бары уыдис ӕрдз, цӕмӕй рӕстырдӕм уа. Ӕнӕмӕнг афтӕ ирон адӕм ӕппӕт зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты дӕр зонынц ӕмӕ дӕхи загъдау ӕнцон бамбарӕн сты ӕмӕ зӕрдӕйыл уӕлдай тынгдӕр ӕмбӕлынц ахӕм нывтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ аивады бирӕ нывтӕ сты баст Нарты эпосимӕ дӕр, нӕ историимӕ, нӕ культурӕимӕ. Уымӕй уӕлдай та афтӕ вӕййы, ӕмӕ кӕмдӕр фӕсарӕнты дӕр фӕхъӕуы исты нывтӕ скӕн. Ацы нывтӕм куы бакӕсӕм, уӕддӕр дзы фенӕн ис нӕ рагфыдӕлты ӕгъдау. Нӕ бирӕ нывтӕ сӕхӕдӕг сӕхи тыххӕй дзурынц. Хъуамӕ, чи сӕм кӕсы, уый гыццыл ахъуыды кӕна ӕмӕ йӕм уӕд бахӕццӕ уыдзӕнис. Нывтӕ куыд сывзӕрынц, уый дӕр у тынг зын бамбарын. Афтӕ рауайы мӕ иу ныв иу бонмӕ афтид сывзӕргӕ нӕ, фӕлӕ цӕттӕ вӕййы. Иннӕ нывыл та 10 азы кусын хъӕуы. Мӕ сӕ кӕцы хуыздӕр уыдзӕн, бӕрӕг дӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, куы дӕтты, куы нӕ дӕтты. Нывгӕнӕг афтӕ куы хъуыды кӕна, нӕ, мӕнӕ ацы ныв тагъддӕр кӕд ӕрбауайдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд дзы хорзӕй ницы рауайдзӕн. Цы йын дӕтты Хуыцау йӕ мид дуне цӕуыл хъуыды кӕны, нӕ, мӕ уды цы ис, цӕуыл тыхсын, иу хъуыдытӕ мӕ аивады дӕр равдисын. Махӕн Виктор скодта стыр лӕвар. Ам йӕ диссаг уый у, мӕ алы ныв дӕр дзы адӕймаджы кӕны хъуыды кӕнын. Алы сурӕт дӕр у стыр хъуыдиаг, стыр хъуыдиаг. Акӕс-ма, хӕм мах уынӕм хуымӕтӕг нывтӕ нӕ, куы сыл афӕлгӕсӕм, нӕ, уӕд фендзыстӕм, ацы адӕймаг хуымӕтӕг ирон лӕппу нӕу, фӕлӕ у ахӕм адӕймаг, кӕцы зоны ирон культурӕ, у йӕ рӕбинаг ссӕдзынстӕй сӕ иу, ӕмбары нӕ культурӕйы алы хай дӕр. Ӕмӕ йӕ йӕ зӕрдӕйыл уадзы, мӕ афтӕмӕй адӕмы размӕ рахӕссы йӕ уынд, йе мбӕрстдзинад. Мӕ махӕн у тынг ахсджиаг. Ацы ран мах уынӕм мӕнӕ нӕ дины хабӕрттӕ, уынӕм ирон адӕмы се гъдӕуттӕгӕнгӕ, кӕм чындзӕхсӕвы, кӕм дзуары бын кувгӕйӕ. Алчидӕр дзы у хъӕздыг. Бакӕсут ма сӕм сӕ фӕлгонцтӕм, нӕ? Ирон лӕджы ӕнкъарӕнтӕ мӕнӕ афтӕ равдис, Викторӕн куыд бантыстис, уый тынг диссаг у. Тынг диссаг у. Ӕз историк дӕн ӕмӕ куыд историк мӕнӕн афтӕ тынг ӕввахс сты, цы историон нывтӕ кӕны. Ӕмӕ уыцы ран ӕвдисы диссаджы зонынад. Алы стӕг хай дӕр йӕ бынаты ис. Цымыдисаг дзы у алы куыст дӕр. Иу куыстӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ мӕ мӕнӕ хай уӕлӕнгай арӕзт у, зӕгъгӕ. Зӕрдӕхӕларӕй лӕвар кӕны йӕ уд, йӕ зонынад, йӕ арӕхстдзинад йӕ адӕмӕн. Мах уынӕм патриоты куыстытӕ. Мах уынӕм Ирыстоны ӕнӕкӕрон аргъ чи кӕны, ахӕм лӕппуйы куыстытӕ. Ахӕм адӕймаг у Виктор. Виктор мын ацы портретмӕ куы рбахӕццӕ стӕм, уӕд ӕй бамбӕрстон. Дӕ уарзондӕр ныв кӕцы у, зӕгъгӕ, мӕ гӕсгӕ мӕнӕ дӕ чызджы портрет дӕуӕн у ӕппӕты зынаргъдӕр ныв. Раст нӕ дӕн? Акъахта. Чидӕр мын кӕддӕр афтӕ зӕгъы, цыдӕр равдыст уыди, мӕ дам, ацы ныв цӕй аргъ у, зӕн уӕййаг нӕу, ай мӕ чызг у, кӕдӕй уӕй кӕн. Ай афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ мӕ нывтӕй зынаргъдӕр. Йе дарддӕр та бахӕццӕ стӕм мӕнӕ Нарт кадджытимӕ баст цы нывтӕ сты. Уынут ӕй ам астӕуӕй дзы Нарты фӕткъы алчидӕр ӕй зоны, фӕлӕ ацы ныв хины нӕ рагфыдӕлты зарӕг. Уым йӕ алцыдӕр афтид нарты фӕткъуы дзы нӕй, фӕлӕ дзы ис бирӕ цыдӕртӕ. Бынтон хуымӕтӕг ныв нӕу, афтӕ зӕгъӕн. Германы ацы ныв дӕр Нарты кадджыты фарсмӕ ӕвӕрд и, фӕлӕ йӕм та мӕхи сныв кодтон. Гыццыл куы уыдтӕн. Гыццылӕй Уыналы иууылдӕр дыргъ бӕлӕстӕ нӕ уыди, Уыналы фӕткъуытӕ. Гыццылӕй-иу бӕласыл бафынӕй дӕн. Мӕ-иу мӕ фыны уыдтон базырджын бӕхтӕ. Диссӕгтӕ. Мӕ уыцы ныв скодтон. Сон детства, йӕ ном дӕр афтӕ хин. Хуры чызг. Ацы сюжет бирӕ рӕтты фыст нӕй Нарты кадджыты, фӕлӕ афтӕ уыдис ӕмӕ Нарты Батрадз кӕимӕ ма стох кодтаид зӕххыл, уый нал зыдта. Алкӕй дӕр-иу фӕуӕлахиз и. Ӕмӕ йыл Сырдон амбӕлди, мӕнӕ Сырдон дӕр. Мӕ дам, цы кӕныс, Батрадз, цӕуыл та тыхсыс? Мӕ дам, мӕнӕ мӕ тыхтӕ кӕимӕ барон, нӕ зон. Мӕ дам, дӕхицӕй сппӕлыс, ды дам ма уӕнӕ уӕларвы цӕрджытимӕ, уӕд абар дӕ тыхтӕ. Ӕндӕр дам ам ницы ма цыди. Ай смӕсти. Мӕ дам, куыдӕй уыдонимӕ та? Мӕ бацыди сӕхимӕ мӕ Сатанайы фӕрсы. Цы кӕныс, Батрадз, цӕуыл тыхсыс? Мӕ дам, афтӕ, афтӕ Сырдон дам амбӕлдтӕн, мӕ дам, загъта, хама дӕ тыхтӕ, мӕ дам дын ӕз бацамондзынӕн. Иом, мӕ дам, иом, хуры чызг дам уырдӕм ӕртӕхы. Мӕ дам йӕхи фӕнайы, мӕ дам дын кӕд рауайа, йемӕ иу взаг ссарын, уӕд дам дын йӕ бон у бацамонын фӕндаг. Уӕлӕрвтӕм. Уӕлӕрвтӕм. Раздӕры ӕрыгон лӕппутӕ дӕр, кӕд тыхджын уыдысты, уӕддӕр сӕрзондӕй дӕр фидар уыдысты. Мӕнӕ бирӕ дӕр нӕ хъуыды кодта. Бацыди сабыргай, нӕ йӕ фӕтӕрсын кодта, йӕ дзаумӕттӕ кӕмдӕр нӕ раласта. Сабыргай бацыди мӕ йӕ дзаумӕттӕ нӕ, фӕлӕ йӕ кӕлмӕрзӕн райста. Ма ацыди мӕ дурфӕстӕ сбадти. Хуры чызг дзӕбӕх йӕхи ныннадта, йӕ дзаумӕттӕ скодта, мӕ кӕсы йӕ кӕлмӕрзӕн нӕй. Мӕ дам, кӕм и мӕ кӕлмӕрзӕн? Чи дӕ, цы дӕ? Уый давӕг куы уыдаид, уӕд ын йӕ дзаумӕттӕ адавтаид. Ӕмӕ сабыр. Мӕ та дыккаг хатт. Чи дӕ, цы дӕ, хуры чызг дӕн? Зӕгъ мын, дӕхи раргом кӕ, цы дӕ хъӕуы? Мӕ ӕртыккаг хатт куы загъта, хуры чызджы ныхӕстӕм дын дӕттын, цы фӕндтӕм ис, зӕгъ ӕй, сӕххӕст ӕй кӕндзӕн. Мод рацыди, мӕн загъта, уӕлӕрвтӕм мӕ фӕхӕццӕ кӕ. Хъӕриу хох фехъуыстай, хистӕртӕ тӕккӕ дырегт хонц уый зӕдты бадӕн. Ӕмӕ Иосы хохмӕ, гыццылӕрмӕ, уыналы Иосы хохмӕ кастӕн мӕ зӕгъын, ортгӕ искуы ракӕс, Йой цъуппӕй. Мӕ уый дӕр мӕ къухы бафтыди раджы. Дыууӕ боны фӕцыдыстӕм, ӕхсӕвы уым баззадыстӕм мӕ схӕццӕ стӕм. Йӕ ацы нывы нӕ зӕдты бадӕн, зӕгъгӕ, мӕ дзы равдыстон. Хъӕриуы хох. Зӕдтӕ куыд бад ӕмӕ йӕ хистӕртӕ загътой, ӕмӕ та, дам, иуырдӕм Уастырджи фӕцӕйтахти. Ӕмӕ Иосы хъуыдытӕм гӕсгӕ йӕ ацы ныв дӕр сӕвзӕрди. Нӕ нывгӕнджыты ӕхсӕн ахӕм хъуыды ныффидар ис. Дун-дунейы нывгӕнджыты ӕмрӕнхъ уӕлӕмӕ чи ссыдис, уыдон сты Тугъан Ахарбег, Тавашиты Сослӕнбег ӕмӕ Жанайты Азанбег. Мӕ уыйадыл нымад фӕвӕййӕм. Фӕлӕ ӕз фыццаг бон нӕ дӕн нывгӕнджыты ӕхсӕн. Ӕвдай фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ дӕн, ӕмӕ ӕз уынын нӕ нывгӕнджытӕн сӕ рӕзт, куыд рӕзынц ӕмӕ цы кӕнынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕз афтӕ зӕгъын, уыцы номхыгъд ӕртӕ лӕгӕй хъуамӕ фӕуа, хъуамӕ мах нӕ зӕрдыл дарӕм ахӕм нывгӕнджыты. Кирихсаев Магрез, Бедоев, Саккаев, Хетагуров Казбек, Шайвой Шена диссагдӕр. Фӕлӕ бынтон дисы мӕ мӕнӕ ацы равдыст бакодтам. Цӕллагты Виктор ӕз студент ма куы уыди мах училищейы, ӕз ахуыргӕнӕгӕй куыстон. Уӕдӕй ныр ме зон. Фӕлӕ дзы ахӕм диссаджы нывгӕнӕг рауайдзӕн, уый ӕнхъӕл та кӕм уыдтӕн. Алцӕмӕй дӕр у нӕ адӕмы миддуне ӕвдисӕн. Йӕ хъуыдытӕй дӕр, йӕ композицитӕй дӕр, йӕ колоритӕй дӕр. Исполнительское мастерство на высочайшем уровне. Иу нывӕй иннӕмӕ цу ӕмӕ дисы ӕфтау адӕймаджы. Ныртӕккӕ афтӕ зӕгъын, уыцы номхыгъд дарддӕр Салӕгты Виктор хӕссы йӕ тӕккӕ бынаты фидарӕй. Ӕз ӕй никӕмӕй кӕнын дӕлдӕр дӕр, никӕмӕй. Йӕ Джанайты Азамбег дун-дунейы хъуыстгонд, Махарбег дӕр афтӕ, Туганов, Тавашев дӕр кӕуылты у. Фӕлӕ ахӕм уавӕры ӕз ӕвӕрын Викторы дӕр. Иу ныхасӕй, Цӕллагты Виктор ӕртӕккӕ нӕ нывгӕнджыты ӕхсӕн ӕз ӕй нымайын сӕ лӕгдӕртӕй иуыл. Мын ацы залы та? Йӕ ацы залы та нывтӕ сты, кӕцытӕ Парижимӕ баст сты. Куызӕн Парижы куы уыдтӕн, уый фӕстӕ равдыст сарӕзтон ӕмӕ дзы дыууиссӕдз нывӕй фылдӕр уыди. Фӕлӕ дзы ардӕм мӕнӕ цалдӕр рахастон, ис ма дзы ӕртӕ уым дӕр. Бӕрӕг сты. Зимний Монмартр, йӕ фарсмӕ лестница Лувра. Ам дӕр ма мӕхи дӕр скодтон, мӕнӕй мӕхӕдӕг дӕр. Иннӕтӕ видение Джоконды, Лувры рудзынджы цыма йӕ сурӕт сывзӕрди, афтӕ зӕгъӕн ӕй. Германӕй та улицы Парижа, Париж удивляет. Мӕн фӕндыди мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы цы ис, нӕ, вот цы хъуыдытӕ, цы настроение мӕм и, ёй равдисын. Виктор кӕсын ӕмӕ де сфӕлдыстад канд алыхуызон темӕтӕй хъӕздыг нӕу, фӕлӕ ма жанртӕй дӕр нӕ истам портреттӕ, пейзажтӕ, натюрморттӕ, композицитӕ. Уӕлдай цымыдисаг та уый у, ӕмӕ конд сты ныв кӕныны алыхуызон стильты, нӕ реализмӕй райдай ӕмӕ кубизм кӕнӕ импрессионизм, авангардизмӕй фӕуы. Ӕвӕццӕгӕн ма ӕппӕт уыдоныл ахӕссын, стӕй сӕ де сфӕлдыстады баиу кӕнын ӕнцон нӕ уыдис. Индиры рӕзты куы зӕгъын, уӕд уыдӕттыл хъуыды дӕр нӕ кодтон. Мӕнӕ, куы зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ, мӕ зондмӕ-иу хӕстӕгдӕр цы уыди, йодоны фӕкусын. Темӕтӕ уыйбӕрц дӕр ис, нӕ адӕймагӕн иу цард не сфаг уыдзӕни. Бафӕрсынц мӕ, цавӕр стиль кусынц. Мӕ сын фӕзӕгъын, мӕхи стиль. Уый аивад иртасджытӕ уый фӕстӕ зӕгъдзысты, фылдӕр цавӕр стиль уыди, куыд уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абстракцийы нывтӕ дӕр мын ис, ӕмӕ уый дӕр зӕрдӕйӕ вӕййы. Кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, уый мӕнӕ чидӕр краскӕтӕ бакалы, ӕмӕ дам мӕнӕ ӕз дӕр абстракцитӕ кӕн. Нӕ, афтӕ нӕ, уым ис тынг арф хъуыды. Уый дӕр ӕнцондӕр нӕу, мӕнӕ хуымӕтӕг нӕ вӕййы. Алы нывгӕнӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн ма йе ргом бонты кӕйдӕр фӕфӕзмы, нӕ? Йӕ цӕсты уӕлдай кадджындӕр чи вӕййы, ахӕм нывгӕнӕджы. Фӕлӕ стыр курдиаты хицау чи вӕййы, уый фӕстӕдӕр йӕхи сфӕлдыстадон ӕрмдзӕфмӕ ӕрцӕуы, нӕ? Фӕзыны йӕм хи сфӕлдыстадон ӕрмдзӕф. Ды дӕр уыцы нывгӕнджытӕй дӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ, йе рдын аивады хи фӕндаг ӕнцон ссарӕн уыдис? Тынг раст зӕгъыс, тынг раст зӕгъыс, Индира. Тӕккӕ йӕхи нывгӕнӕг чи нӕ хоны, ахӕм нӕй. Мӕнӕ дыууӕ къласы нывгӕнджыты скъолайы чи ахуыр кодта. Уый дӕр нывгӕнӕг. Уый дӕр уже йӕхи нывгӕнӕг хоны. Фӕлӕ нывгӕнӕг ёй у, йӕхи фӕндаг чи ссардта. Йӕ нывтӕ йын кӕмӕн базонынц, мӕнӕ ай ёсы нывгӕнӕг у, зӕгъгӕ. Мӕ алы нывгӕнӕг дӕр бӕллы. Бирӕтӕ вӕййынц ӕмӕ тынг дзӕбӕх академи дӕр фӕвӕййынц, фӕлӕ сӕхи фӕндаг не ссарынц. Ёмӕ алчидӕр бӕллы ӕмӕ нывгӕнӕджы къух куы бафты, уӕд ёмӕ хуыздӕр ницы. Иуӕй-иу нывгӕнӕг, дам, хурӕй саразы бур тъӕфӕл нӕ, иннӕ нывгӕнӕг та, дам, бур тъӕфӕлӕй хур саразы. Бакӕсут ма, иу диссаг дзы цӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дины нӕхицӕнтӕ стӕм. Ӕмӕ нӕм ис иутӕ чырыстон, иннӕ пысылмӕттӕ, аннӕтӕ фыдӕлтыккон диныл хӕст нӕ, мӕ дикторы куысты уыдон кӕрӕдзи ныхмӕ ӕвӕрд не сты. Фӕлӕ сӕ баиу кодта. Куыд сӕ баиу кодта ирон адӕмы сӕрызонд, ирон адӕмы зӕрдӕ, нӕ? Афтӕ сӕ Виктор дӕр баиу кодта. Ӕмӕ куыд арӕхстджын, иу ран дӕр дзы ныхмӕвӕрд ницы ис. Цыдӕр ӕндӕр ӕгъдау ма хызтысты, нӕ, уӕддӕр дзы иу дӕр дзы Ирыстоны йӕхи нӕ тыдта. Мах стӕм иуылдӕр ирон адӕм. Мӕ уыцы ирон адӕмы иудзинад чи у, нӕ, уый ӕвдисӕн у Викторы куыст. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Ис нывгӕнӕг, кӕцы ӕрмӕст кӕны рӕсугъд нывтӕ, мӕнӕ ну, салонный. Фӕлӕ Виктор ахӕм нӕу. Виктор арф хъуыды нывгӕнӕг у мӕ. Йӕ нывтыл бӕрӕг уый. Афтӕ йӕ куыстытыл дзӕгъӕл нӕ рацӕудзынӕ. Омӕ йӕм бацӕуай ӕмӕ йӕм ӕркӕсай, цы зӕгъынмӕ хъавыди нывгӕнӕг. Уый дӕр курдиатӕй кӕнгӕ у. Стӕй ма зӕгъдзынӕн иу хабар. Алы нывгӕнӕгӕн йӕ бон нӕу мӕнӕ профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кусын. Ӕрмӕст Армазы кусы Виктор, нӕдӕр ахуыргӕнӕгӕй кусы, нӕдӕр ӕндӕр куыстытӕ. Йӕ аивады йӕ бинонты дары, ӕмӕ уый дӕр ахсджиаг у. Уӕд нывгӕнӕгӕн фылдӕр ӕнтысы, ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр кӕддӕриддӕр сты йӕ аивады. Виктор, уый ма зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, ӕмӕ Беслӕны трагеди кӕй зӕрдӕ нӕ сӕнкъусын кодта, ахӕм адӕймаг нӕй, уӕлдайдӕр та Ирыстоны нӕ. Ды дӕр дӕ зӕрдӕйы рыст, дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ равдыстай дӕ нывты. Мӕ мӕ фӕнды... Индира, уӕдӕ уӕд мӕнӕ ацы нывӕй байдайӕм. Кӕцы? Мӕнӕ ацы нывӕй. Мӕнӕ ацы ныв куы нӕма скодтон, уый уыди Беслӕны ӕвирхъау хъуыддаг куы рцыди, уымӕй афӕдз размӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр тыхсти. Мӕ сӕры цыдӕр цыдӕр уӕззау хъуыдытӕ. Цӕмӕйдӕр тарстӕн, нӕ? Мӕ иу бон нӕ уыди, уый дыууӕ бон, мӕй, дыууӕ, ӕртӕ мӕй мӕ зӕн цыдӕр ӕрцӕудзӕн, цыдӕр ӕвзӕр хъуыддаг ӕрцӕудзӕни. Мӕ бинонтыл нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоныл ӕрцӕудзӕн. Цыдӕр мӕ иуӕй мӕ райхъал дӕн, мӕ тыхсын зын, мӕнӕ диссаг, цымӕ цы хабар у уый. Ӕмӕ ӕрцыди, мӕнӕ колкӕ куы ратыдта, адӕм куы фӕцагъдысты йӕхи бын, мӕнӕ зын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ расайдта. Дарддӕр цӕуы ӕмӕ та фӕфыддӕр и. Ноджы тынгдӕр тыхсын ӕмӕ тыхсын, мӕ тыхсын, ме уды ацы ныв сарӕзтон. Ангел-хранитель, кӕцы йӕ уӕрджытыл лӕугӕйӕ кувы ӕмӕ сау мигътӕ бауроммӕ хъавы, фӕлӕ йын дзы ницы рауади. Беслӕны трагеди рцыди. Уый фӕстӕ уыцы ӕвирхъау хъуыддаг куы рцыди, уӕд афӕдз мӕнӕ ацы ртӕ нывыл ӕндӕр ницӕмӕ бавнӕлдтон. Нӕхъӕн афӕдз ӕндӕр хъуыды дӕр ницӕуыл кодтон, йӕ ацы ныв фӕкодтон. Ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ кодтон, нӕ уыцы адӕмӕн, уыцы мадӕлтӕн, нӕ сӕ цот кӕмӕн фӕцагъдысты, уыдонӕн ма цы зӕгъӕн и, цӕмӕй сын гыццыл сӕ зын фӕрогдӕр кӕнӕн и. Мӕнӕ фыццаг нывмӕ кӕсӕм, нӕ уӕд бирӕтӕ, бирӕ адӕмтӕ уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Фыццаджыдӕр мӕнӕ сау тыхтӕ фӕуӕлахиз сты ӕмӕ цин кӕнынц. Бынӕй та зӕд йӕ къӕхтӕ ӕмӕ йӕ къухтӕ мӕнӕ баст, афтӕмӕй хыссы. Йӕ бон ницы баци. Йӕ русы нывы дарддӕр хъуыды. Уый дӕр бабастой, фӕуӕлахизыл сты ӕмӕ цин кӕнынц. Фӕлӕ цӕуыл цин кӕнынц, уый бӕрӕг нӕй. Йӕ дарддӕр кӕсӕм уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ арвы сты уыцы сывӕллӕттӕ, уӕлӕ урс бӕлӕттӕ фестадысты ӕмӕ дзӕнӕты махӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуыздӕр цардысты. Дарддӕр мӕнӕ уынӕм нӕ нӕ къӕдзӕхтӕ, дунейы цыртытӕ. Гыццыл чызг доны агуывзӕйыл хӕцы, бирӕтӕ дон сын нӕ уыди, ме уымӕй дӕр амардысты. Иннӕрдыгӕй зӕронд ус лӕууы, мӕнӕ йӕ кӕстӕрты, йӕ бинонты къамтӕм йӕ риумӕ ӕрбалвӕста ӕмӕ хъуыг кӕны. Йе иннӕ адӕймаджы уынгӕ дӕр ничи фӕкӕны. Мӕнӕ мадмӕ кӕсыс, йӕ уӕрджытыл лӕууы, йӕ сӕрыл ныххӕцыди ӕмӕ хъарджытӕ кӕны. Йӕ йӕ ахорӕнтӕм гӕсгӕ дӕр бӕрӕг у, нӕ? Зӕхх судзы. Йе рдарддӕр та ма цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн? Всевидящее око. Хуыцау цӕст кӕсы ӕмӕ абон уыдзӕн уый райсом уӕддӕр чи саккаг у, нӕ, уый йӕ бавзардзӕн. Уыцы террористтӕ цы баисты, уый алчидӕр зоны, ӕмӕ иннӕтӕ дӕр цы бауыдзысты, уый. Хуыцауы ныхмӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Мӕ уыцы хъуыдытӕ йӕ цыртӕ нывы равдыстон. Дӕ зӕрдӕйы рыстӕ уӕд иу гыццыл суагъта? Уый ничи ферох кӕндзӕн, никӕй уыцы диссаджы хъуыддаг. Фӕлӕ мӕ зӕрды цы уыдис, уый сарӕзтон ӕмӕ мын гыццыл фенцондӕр. Адӕймаг куы куса йӕ адӕмӕн нӕ, йӕ республикӕйӕн, ӕмӕ хӕусы куыстӕн аргъ куы скӕной, ӕмӕ махӕн не ппӕтӕн дӕр уыд ӕхсызгон, куы базыдтам, Ирыстоны сӕраппонд майдан ын куы радтой, уӕд кӕмдӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы разӕнгард кӕндзӕн дарддӕр, ӕмӕ ма фендзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй бирӕ цыдӕр ног диссаджы куыстытӕ. Диктор ӕртӕккӕ у йӕ тӕккӕ куыстыл. Йӕ уыцы кары лӕг равдисы бынтон диссаг. Йӕ къух арӕхст, йӕ зонд цыргъ, йӕ зӕрдӕ парахат, цыма вӕййы ӕнкъарӕнтӕ йедзаг, мӕ дарддӕр архайдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй. Индира уыд ацы равдыстӕй уӕлдай ма зонысӕй ӕндӕр куыстытыл дӕр кусӕм. Ӕрӕджы та ма мӕнӕ чингуытыл дӕр бакуыстон. Иу чиныг Гӕлӕуты Анатолий ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссы, уый ничи зыдта, фӕлӕ йӕхи рахъӕр кодта. Мӕ ардӕм дӕр 11 ви 12 нывы сарӕзтон. Мӕ зӕр нӕ рауадысты, афтӕ зӕгъӕн ис. Ер уымӕй уӕлдай ацы аз год нартиады нӕ уыдис, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ нывтӕ федтам Нарты кадджытимӕ баст, мӕ ма уымӕй уӕлдай мӕнӕ ахӕм чиныг дӕр сарӕзтам, Уӕрхӕг ӕмӕ йӕ фырттӕ. Йӕ ацы чингуытӕ хъуамӕ уой авд, йӕ йӕ фыццаг, Нарт куыд сывзӕрдысты ӕмӕ фыццаг Нарттӕ чи уыдысты, Уӕрхӕг, Уӕрхӕг уыцы заманы уыди Нарты хистӕр, ӕмӕ йӕм хур кастимӕ йын дыууӕ фыры хуызӕн лӕппуйы райгуырди, Хсармӕ Хсӕртӕг. Уӕларвӕй фӕхуыдта Куырдалӕгонмӕ ӕмӕ сын цы балӕвар кодта, уый зоныс? Удӕвдз. Уый дӕр у уадындзы хуызӕн, фӕлӕ дыууӕ хӕтӕлон уадындз. Ӕмӕ-иу дзы куы хъазыдысты, уӕд-иу афтӕ фынгтӕ алы диссаджы хӕринӕгтӕй айдзаг сты. Хорз нывтӕ дзы. Ма адон иуылдӕр сты дӕ иллюстрацитӕ, нӕ? Нарты кадджытӕм. Ныридӕгӕн зыдтам Тугъанты Махарбеджы иллюстрацитӕ Нарты кадджытӕм, Дзанайты Азӕмбеджы. Сӕ фарсмӕ ӕрлӕууыдтӕ, зӕгъӕн ис афтӕ. Нӕ, стыр ныхас у, фӕлӕ архайын хъӕуы. Уыдонӕн ныууагътой бирӕ нывтӕ дӕр, бирӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ дарддӕр сыл кусын хъӕуы, ӕмӕ сӕ дарддӕр рахӕлиу кӕнын хъӕуы. Нарт кадджыты ис тынг арф хъуыды ӕмбӕхст, ӕмӕ уыдон ныл и тынг бирӕ кусын. Стыр бузныг ӕргом зӕгъгӕйӕ ацы чиныг фенын мӕ рагӕй фӕндыди. Фехъуыстон, зӕгъгӕ, раздис Нарты кадджытӕ иллюстрацитимӕ, ног иллюстрацитимӕ, фӕлӕ дӕ конд нывтӕ сты, уый нӕ зыдтон. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Ауыл бакуыстам иу ӕрыгон лӕппу, Илурты Хъазбег. Цыдӕр иу гыццыл грант рамбылдта ӕмӕ, дам, Нарт кадджытӕ ис, ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон иронау кӕсын нӕу, кӕйдӕрты фӕнды, ам та у иронау ӕмӕ уырыссагау фыст. Ӕмӕ йӕ фӕнды дарддӕр дӕр кусын ацы темӕйыл. Ну, кӕд рауайа, уӕд иннӕ чингуытӕ дӕр срӕвдз уыдзысты. Иттӕг хорз. Виктор, фӕстӕмӕ та мӕнӕ ацы бынатмӕ ӕрбацыдыстӕм, уымӕн мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын мӕнӕ ацы ныв тыххӕй дӕр зӕгъай. Къоста ӕмӕ йӕ музӕтӕ. Мӕ уарзондӕр нывтӕй иу у. Ацы ныв сывзӕрди Къостайы музеймӕ, уӕлӕ цӕмӕдӕр бауадтӕн, мӕ ныхӕстӕ кодтам, уӕд ма дзы уыди директор Ельза Хъесаты. Ацы пианино дӕр уым лӕууы, уӕлӕ уыцы вазӕ дӕр, обойтӕ дӕр ахӕмтӕ сты. Мӕ сӕры фӕкуыси ахӕм хъуыды, Ельза, мӕнӕ ма афтӕ сты, дӕ къух ма зӕн афтӕ сывӕр, иннӕ кусӕг, ды та ма зӕн мӕнӕ афтӕ ӕрбад, мӕ худынц, афтӕ ма зӕн, мӕ сын сӕ къам систон, фендзыстут уый фӕстӕ. Мӕ дзы ахӕм ныв сывзӕрди Къоста ӕмӕ йӕ музӕтӕ. Йӕ фарсмӕ Къостайӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Нар, иннӕрдыгӕй та мӕхи райгуырӕн хъӕу Уынал. Мӕнӕ ацы равдыст нӕ нывгӕнджыты истори у ног фӕзынд. Мӕнӕ ӕз сӕрыстыр, ӕгайтма йӕ зонын, ӕгайтма иу рӕстӕджы цӕрӕм, ӕгайтма кӕддӕр уыдис не студенттӕ ӕмӕ мӕ ныфс бауагъта, дзӕгъӕлы нӕ у нӕ цард, ӕмӕ йӕ равдыст ууыл мӕн уырнын кӕны, йӕ соммӕ мӕ парахатдӕр кӕй уыдзӕнис.